Kei te tuki anō te tikanga Māori ki te ture Pākehā. Koirā te whakaaro o ētahi whai muri iho i te whakatau a te Kōti Pīra e pā ana ki te kāhakitanga o te tūpāpaku o James Takamore. Kei te titiro hohonu mātou ki tēnei kaupapa nui i te rā nei. Engari tuatahi kia hoki kōmuri ake ngā mahara ki te wā i tutū tuatahi mai ai te puehu. I mate a James Takamore i Ōtautahi i te tau 2007, i reira ia e noho ana mō te 20 tau, ā, tokorua āna tamariki. Ko tōna hiahia kia nehua ia ki reira, engari nā tōna whānau te tūpāpaku i kāhaki, kātahi ka nehua ki tōna whenua tupu i Kutarere. E rua tau i muri mai ka haria e tana pouaru te take nei ki te kōti. Ko te whakatau a te kaiwhakawā i taua wā, kua takahia te ture e te whānau nō Kutarere. Kātahi ka werohia taua whakatau e te tuahine o James Takamore i roto i te kōti teitei, me te whakapono ōna kāre ō rātou ko tōna whānau hē i raro i ngā tikanga Māori, i raro rānei i ngā ture o Aotearoa. Nō nanahi nei nā ka puta tētahi whakatau hou i te kōti e mea ana kāore ngā tikanga a Tūhoe e whai mana ana ki ngā ture o tēnei whenua. Nā, e kore tēnei whawhai e mutu noa nei. Koira te whakatau a te hoa wahine o James Takamore. Heoi, he ai ki te pūrongo e whai ake nei nā Irena Smith i mahi, ehara i te mea ko ia anake e rongo tonu ana i te mamae. Kei te ngau tonu te mamae i a Hēni Manuel, kaimahi i te whare roimata, te wāhi i haria ai te tūpāpaku o James Takamore. Mai tērā wā ki nāianei, kāre anō he mea o rātou, o taku iwi o Tūhoe, i haramai ki te kī mai ki a mātou, te aroha rā ki a koutou i wahohia atu nei koutou i roto i wēnei, i wēnei taumahatanga, nē. Pērā anō te iwi Pākehā, kāre te Pākehā e kī mai, Ka aroha ake hoki koutou. Kare nō koutou te hē. Nā Hēni me tana hoa rangatira a Hoani te pōwhiri ki te pouwaru kia takoto mai te tūpāpaku ki konei. Ko mātou kē konā, konā heahea pea, i huaki atu i nā kuaha, hei haramai tana mō te whānau ki konei kia kore e, e tirotiro haere noho o kai roto kē mātou i te whare Pākehā. Nē. Kei te koa a Denise Clarke ki te whakatau a te Kōti Pīra. I'm never going to give up and I just hope that they can see that because we have won and we we don't want any further discussion regarding legal matters, we just want him back home where he belongs. I tōna tikanga, koinei te takotoranga mutunga mō te tūpāpaku. Ko te pātai ināianei mena ka haria mai ia ki konei takoto ai, Mā hea hoki. It's just a beautiful cemetery and that's where he would want to be, close to his family. Ko te pouri a Hēni, e riri tonu nei a Denise me ana tamariki ki a ia, ahakoa ehara i a ia te hē. I haere atu ahau ki te kōti, anei rere atu ana waku rina ki te awhi nā tamariki ka mea mai ki ahau, Go to hell. Koira te kōrero a te Pākehā. Well, I don't blame them, nē. Nā whai anō ōna whakaaro ki te whakatau a te kōti. O kāre waku kōrero mō, mō ko wai ka wini, ko wai ka, ka kore e wini, nē. Hoi anō ki ahau kia ora rawa atu ki a rātou mō ā rātou mahi. Engari ka wai he pēnei nana ka aroha atu au ki a rātou, kore. Kei te tuwhera tonu ngā kuaha a te whare roimata ki ngā whānau e hiahia ana ki te hari mai i ō rātou tūpāpaku ki konei. Engari kia tau rānō te taumaha i runga i a rātou, e kore pea e taea te anga whakamua. Irina Smith, Te Karere.